45 Production. Doh nak sebet kéto malu. Saja ya kéto. Ya, mamedih malu-malu, Mbok. Sing ada keneh tiang buka orahang Mbok busan. Mbok, ada né raga dini ané madan di padukuhan, Mbok. Yén rasa-rasayang tiang, sing taén yén i mémé lan i bapa mabinan-binan mapianak cara orahang Mbok busan. Dumadak ja pang kéto i mémé jak bapa lo. Mbok. Kéngkén? Piadané raga ngelah, ngelah ja raga ajeng-ajengané, Mbok. Di pétné sing ngelah, sing raga ngelah apa adané, Mbok? Yén dadi ben tiang, Mbok, apang iraga manyama buka ya i Sepit, sing kéto, Mbok? Apa to artiné Sepit to, Luh? Mai, mai, Mbok, orin tiang, Mbok, jani. Orin ja Mbok pang tawang. Mbok Luh. Manyama buka ya i Sepit, apang puun ya bareng-bareng, Mbok. Meled manah tiang apang iraga tresna manyama kayang kawekas. Kéto, Mbok. Seken, Luh, dumadak ja pang kéto iraga. Pang tuuh kéné manyama jak dadua. Né ngudiang to kéné bakat lantangang iraga dini jak dadua. Paling melah, si mémé ditu jak i bapa runguang. Apa ja saluiring ipun nabang. Yéh, kopi, pang demen atiné, Luh. Lan, lan. Pang sing ngelah tengai, lan, lan, Luh, majalan, Luh. Satondéné ngemaang i mémé lan i bapa dalang. Lan manjus malu. Seken, Luh. Dang luung Mbok uling semeng, Mbok uling semanjus. Aja kéné pun masuk ya. Mémé, Luh. Pang sing ngelah tengai mémé jak i bapa ditu. Pang sing ngantos. Lan, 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 majalan, Luh. Saja, saja, Mbok. Kémaon, Mbok. Kéngkén? Yén kéné galang sisin tukadé, ada lantas anak liwat lapat-lapat, Mbok. Men kéngkén carané manjus? Tah, né mara ya ngelah adi belog kéné. Adané gén raga manjus di tukad, si melalung. Terang atur. Paingan pasengan main tu. Paman, dija asané ba gumi né? Yén kadi rasa antuk titiang, niki sampun ring Bandang Wates Negara Surya Kencana. Bin bedik nggih, ngelah majalan nggih. Nggih, patut, Ratu Déwa Agung. Nah, ya kéto lho, nggih. Nggih, nggih. Wénten jurang, Déwa Agung. Bebas, Déwa Agung. Nggih. Cén jurang, Paman. Jurang. Jurang. Oh. Kan napi yén tadi Joko Ratu? Apa mi, Paman Galar? Jurang. Oh, telabah adané né sing jurang. Oh, kénten. Bener. Telabah niki, kénten. Oh. Bangket jani ditu kéngkén carané? Nah, Galar dadi didi. Sing bani. Hah? Ci dadi didi. Sing bani. Awak gedé sing bani. Mengejos yang belum, ya. Kan di Gilir. Bagong, bagong. Ah, sing. Ngalir malu makejang. Oh, ci malu pengket, ah. Cék malu aman, cék sing. Cang jadi ucos. Oh, dah, dah, sing bani, aneh, aneh. Cang. Iya, terus, terus. Alah, jadi bang jago ini. Nah, cang mau kejos jadi lah. Dah, dah. Aman, aman. Telabah, telabah. Né rahmana. Napi kok? Tomplok ada Dwagung mi, ah. Ada yang nganté. Bir, aman. Aman. Itu Dwagung. Aman. Aman. Aduh, awak kan gedé. Sing bani. Aduh. Aduh, sing bani. Héi, bani dah Dwagung. Sing bani muni cenik tambah. Jeneng juga serem kéné. Sing bani cang, Lir. Bani tiang. Bani dia banjar kepisah beliau nanya kok. Promosi itu banjar tiang. Aduh, bani. Jago tiang. Cén labah. Bukan dangin, nén lot. Tiang ten ningak labah karpét. Tiang né lengeh napi tu Dwagung buduh. Bejelas karpét misi pléster. Oh, ceritané sing taén muruk. Loh. Nang énggal-énggal buka kamen, Luh. Alon-alon, Mbok, alon-alon. Niki tiang kari muka seléndang malu, Mbok. Muka seléndang. Joh-joh, Mbok. Yén kéné unduk, Lir. Aduh, nak khayal, nak manjus. Loh. Pak, Lir. Don alak-alak, Luh. Énggal dék melalung, Luh. Tiang nomor satu. Nah, Mbok, dong mai paekin gebegin ja tundun tiang, Mbok. Dingeh-dingeh min dija ya, dingeh munyin itu. Iya, iya, dingeh, Lir. Iya, iya. Oh, di itu, Bapak. Bapak. Ampun, ampun. Paman, katulih kemu. Adéng-adéng durin, durin punyan kayuné tulih, samplékan di boy. Yang sedang Oh, iya, udah. Nggih. Mila, adéng-adéng lah. Adéng-adéng. Aduh, Lir. Lir. Ada TV mana dulu, cekik. Eh, Paman, Paman. Aduh, Lir. Galar, galir. Ah. Wah, yén kéné nak lo jegég né, Lir. Ini mulus né. Tuh, Dwagung. Wih, adi ngonyo. Menang, ten wénten api, kosong, kosong. Tuh. Aduh, Lir, ci nomor satu. Ci nomor satu. Paman, Paman. Ci nomor satu, cang nomor dua. Tenang, Dwagung, ten wénten api kali. Aduh, cek, cek. Kosong, kosong. Aduh, lah, metu gemuk lah. Aduh, Lir. Manjus. Aja, aduh, Dwagung. Cuman, Bang, ya parah tuh, Pak, apa? Eh, sing ngerti gitu, nah. Makan kamu adéng-adéng ini. Dwagung temen hidup nih. Iki. Nak dibuka. Nah, sing gelah jadi gelah, iring di buri. Adéng-adéng ini, adéng-adéng. Mbok sing ngaba selendang, jén selendang tiang, Mbok. Kénkén keneh lo né, adi mbok tagih selendang lo. Baru keneh. Buka selendang tiang. Udah melalung tiang jani, Mbok. Adi cang jani alén, Mbok. Para dija inget-inget nah lo. Kadang-kadang jani alén lo. Aduh, Lir. Raga kesempatan mumpung Tu Dwagung tan wénten. Artiné, ci maan cang maan. Pak Lir, Pak Lir. Artiné da bang lép, Lir. Kesempatan Tu Dwagung sing ada. Takon adané. Dija adané, nyén umahné. Nyén adané, dija umahné. Oh, seken takon, Lir. Ci takon. Seken. Seken, seken. Ci jani giliran matakon. Kesempatan ini, Lir. Takon adané. Takoné enggak. Eh, Lir, takon adané. Nah, jelas ya takon adané. Yén nak matakon dah seken. Wah, gaji terus. Nyén adané. Kéto sebab nak ngerayu. Seken matakon, nyén adané. Cara ngesur cicing. Adi malu-malu nakon adan. Nyén adan, Gék? Jero nakon adan tiang. Seken nak nakon lar. Lir, nyén awak. Sira adan, Gék? Aduh, Bang Pok. Eh, lo, sing dadi orang kéto dini. Ci awak, ci. Bang Mik Pok, to darat dadi. Nyén adan lar. Sing, nyén adan, Gék, kenalan. Adan tiang, Jero. Adan tiang Luh Sari. Aduh. Luh Sari, Lir. Luh Sari. Ci Luh Sari, nah. Cang né bensik, no. Nah, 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 yang penting samaan. Putri harus berdampingan dengan raja. Cang raja. Cang raja. Ini cang raja. Né bensikné adané, Luh. Lar. Né adin tiang niki. Adinné? Nggih. Adin tiang. Duh. Adin tiang. Lar. Madan Luh Sekar. Aduh, Luh. Luh Sekaring kembang. Ngiterin sisin tukadé. Luung masih wangi. Aduh, Lir, Lir. Luh, adi jelék ja adan Luh, eh? Adi jelék. Cara adan dealer, Lir. Engkén, Luh? Sekar Sari Motor. Sing, sing, Lar, sing. Oh. Ada keneh mémé ngadan pidan. Jadian ké jelék beli. Tahu. Aduh. Cang lah, Lir. Tetep jegég kan? Jegég. Ulian Rama Gong kan Luh ajak yang matunang kan? Terus terang manten jani ada né masih dengan nyak cang. Purin bot. Adi jak malu-malu nagih matunang. Jero dados driki di tukad, pasti jero ngintip tiangé, Babu. Duh, adi tawang. Aduh, tawang, Lir. Paketara daya raga. Paketara daya raga, Lir. Kudiang mengengkep. Jero, sira adan jero? Adan tiang, Ci Ngoyong. Pang uning tiang. Tiang Galir né nyaman tiang Galar. Sing, Ci nyaman deh. Tiang Galar niki nyaman tiang Galir. Sidan muruk, Ci ngerti nak. Tiang Galar niki nyaman tiang Galir. Mih luung san adané. Oh, betul. Nah, tinggal. Tiang tan wénten matakén, niki timpal tiang, nyaman tiang matakon ring duni, tiang nawang sing adané Tu Dwagung. Tan uning tiang. Tiang bedik siman musut. Tiang. Nyaman tiang, siman matakén, nyaman tiang unduk tiang tan uning. Ini manjus nih, tinggal ini. Bocah kehilangan cerita. Tu Dwagung boleh. Aduh, ungkep, ungkep. Jero. Zaman jani sing ada gratis Tu Dwagung, tan wénten gratis. Nagih upah, nagih upah Tu Dwagung. Jero, jero nak lanang. Tu Dwagung bisa boleh. Nah, nagih upah mungkin. Jero, jero nak lanang sareng tiga. Nggih. Dados tiang matakén. Kemuda sing dadi matakon. Sané wau dados jero panggih titiang makta selendang. Ini tepuk dulu. Nagih upah yén bejingak. Paling tidak harus di atas bawah. Jero, anak istri. Jero né nuén séndang niki. Sing cobain bareng, Rayu. Inggih, Aratu, Prabu. Sayuwaktin nika wantah sléndang adin titiang. Nang waliang. Sira jani madué sléndang nika nak ngambil. Oh, né ngelah nak nyemak mai. Apa sira jani madué? Udah mbok lu nyemak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Oh, Pak. Yén kénten waliang. Kesempatan, Lir, kesempatan. Di muruk sing misi kéto. Gék, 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 niki sléndang mriki ambil. Lar. Pang madaging magelut nggih. Niki ambil sléndang sira ja ngambil niki. Gelut sareng tiang. Lar. Kesempatan gék ngelut tiang. Lar. Niki, niki ambil. Ngoyong itu, Lir. Joh, Dék, joh, Dék. Tuh, Dogong, mriko, mriko. Cang, cang, bang, bang. Lir, ajak tuh, Dogong, mriko. Mriki, Gék, ambil. Beli. Oh. Seken uliang na, Beli. Nggih, nggih, niki, niki. Jakti, jakti. Kalau pang si magelut, nggih. Kesempatan benang bin. Tunang cang mabalih kena. Tiga. Sing singak. Tuh, bapakné, ayo ngajung, sana ke sana. Itu ngerayu nak lo, sing melaib nak lo tuh. Lo. Sing bakat, mbok ban nyemak sing nang tegarang lo jani nunas. Nyén nawang. Jero, jero anak istri jak dua. Né nuéné nak ngambil mriki. Duh. Apa sira sané madué? Nawang-nawang jero anak lanang makatiga. Singak tiang nika sampun selendang tiang. Yén dados ban tiang. Pemuda sing dadi, do kapan gelah sing ngemang. Enggak ada, iya. Jani misi bom gelut ben. Cang, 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 cang jadi bang gelut, mana? Cang bang gelut. Perancang jelek sebenarnya. Cang bang gelut, mana? Cang bang gelut. Adi terus kéto. Aduh. Ih, Bapak. Ih, Bapak. Bapak salah tampi, Bu Jani, Mo. Ini pamannya nih. Bapak dukung. Agung tanggung jawab mangkin tiang kan bareng-bareng. Tiang kan ngajang san apa itu. Aget sing ngantiang dicarik, ya ngantiang tumpung bekento kanti kepeteng. Wéh. Lanjut ramo tongos nah bedik. Ada nyamuk ayo. Lar, ayo sih, Lar. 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 Nah, bicang-bicang bae kok. Nih, bensik kakul. Wéh. Nah, cening ningali moné mok ceningé. Ajak nang wani di jalan misi magelut, sing selateng matané rerama. Apa ketinggalan zaman? Oh. cocok. Nah, nah. Sing nak cenik maketong micak. Wéh. Bin mani bin buang ke tiang bae bona. Pa. Engkén? Eng ajum, Pa, Pa. Ajum engkén? Tumbén di alas napa nak bagus. Bang jepok, Pa. Aku mudah nih bani ngadep. Wéh, engkén? Coba mawen kelih nglemek kan biasa. Ah, mirip di cenik kéné lantaran pasangnya kan bener. Nah, yén mula nyi bisa nyi ngurus tanah nyi. Luh, Luh Sari ngajak Luh Sekar. Mémé matakon. Nak mémé nyén sing ngalah, nyén buka raos depan Luh Fotoné. Nak beneh nasib Luh. Nah, jani mémé matakon. Nak kéngkén né, Luh? Luh, kurenan di mémé jeg bapa, pang sing ngal mamedih kéto kan. Pang sajan-sajan nawang nyén. Kurenan, Luh, kurenan. Mémé. Kéngkén? Kéto masih bapa. Eda jeg malu-malu salah tampi. Yén ada ké mula pelih tiangé pisan, aksamang tiang. Kémaon kéné, yén adané duduk kéné. Men kéngkén né? Ri sedek tiang manjus ditu di sisin tukadé ngajak iba. Hah? Suud tiang manjus, engsap lantas selendang tiang. Dija kadén jang tiang, kéto masih iba, sing ja inget ngenang bedik, Mé. Oké. Lantas alin-alin tiang. Terus? Dapet tiang jero anak lanang makatiga. Wénten sané ngamel, Mé. Ditu tagih tiang selendang tiang. Kedengna tiang, Mé. Lantas jero anak lanang dakepna tiang apang tiang tan nulung nyén, Mé. Kéto nyén nulung. Sing ada, keneh tiang maboya-boya. Kéto nyén, Mé. Kurenan di bapa. Pang sing malu-malu mamedih. Nah, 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 Bang, mémé orang mana? Oh iya. Nah, kéto koné tawang, mbok tembok dicarit. Bo. Munyi ngempel ke tembok dicarit engkén. Unduk kéto koné tawang, kéto unduk panak, kéto ngobrol lah, lah ngobrol panak kéto. Puasa sampai nyantuk. Wéh, yén cara ngrapa nguliang selendang, sing misi magelut. Temunyi dadi gaé. Apa punya sih? Ya, ya. Sing ké panak né begitu nyikap. Wéh. Kéngkén baat mirip pinakané baat. Di subané malaksana jani sing bani bertanggung jawab. Eh, ayo. Luh Sari, Luh Sekar. Ayo. Lah, tiang di désa. Kéwala tiang maji jero dadi manusa. Kuala sing benah pun jero masaut. Tiang matakén kén jero. Nak ngudiang jero kanti magelut ajak panak tiang dini di jalan. Satmaka témér titiang dadi nak tua. Uling dija jero kang ngudiang mai? Kuala sekarang masaut. Bapa, aksamang malu pajalané suba nyentuh bapa. Gelah sing jata lén pang bapa nawang. Tuahning putrané ditu di Surya Buana. Gelah suba Radén Surya Kencana pang bapa nawang. Nah, nugra titiang. Bro, bro. Bapa. Lugra, lugra, matur sisip titiang Ratu. Ratu, dah kumpul. Betara. Yukti tan uning titiang ring sapangrauh Palungguh Cokor Déwa ring padukuhan. Aksi, taler aksamayang. Titiang madué pianak purun lenggana ring linggih Palungguh Cokor Déwa taken titiang. Nah, Bapa. Né suba bangké suba, gelah sing ja mapisalah, Bapa pedih kapining panak, pedih kapining anak gelah buka jani. Pang Bapa nawang gelah mai tuah maseserep ané madan nyingak panjak gelah. Inggih, inggih, sakémaon. Inggih, inggih, Beli. Mau anu, emang apa? Atau mungkin Ida Dwagung Putra? Saja, Beli. Sing, manis. Apa manis? Manis kopi. Enak, enak. Pahit tuh, Bang. Ini Ratu Dwagung Putra ini yang Dwagung. Dwagung Putra. Apa? Ci sing dadi kurenan bapa sedét ciné. Ini saru-saru kéto kan. Sugra matur sisip titiang Ratu Dwagung. Kadi baos dué maseserep ring padukuhan, yén kamanah antuk titiang mautama pisan. Yén kapinih kangkat pinunas titiang, ngiring ja masaneg riin ring padukuhan. Duh, sedeng ben becik itu Bapa. Gelah rumasa leleh ané madan di pajalan, deng lunga Paman. Man. Inggih, yén kadi asapunika bangyang titiang ngiring. Ci patuh nyen cara di jumah pagelan nyen nah. Aja apa aja kita aja jemak kan di paot. Nggih, ngiring, ngiring. Nah. Wéh, éh. Tau. Los kaca, éh. Long-long ati kan mana liun nang baleh. Ayo. Éh, milu-milu kan. Tuh, kok rosok kan? Aduh, lah yang bibo aja dah mamaleh. Halo penonton. Punapi gatra? Gus, harus semangat. Tiang kan semangat, biarpun tiang bengek kena munyin tiang. Tetap semangat ya. Engkén. Aduh. Kéné. Yé. Kéné semua ngiring nak buduh-buduhan. Yé. Tiang kéngkén harus kéngkén tiang bareng tiang buduh atau éngkén? Nyén orang nyi buduh. Aduh, buduh. Sira malih. Cang orang nyi buduh. Nggih. Dong cang sing buduh. Sira buduh malih. Dong penonton buduh. Éh, nak negak beneh-beneh nih kan tuh buduh. Ngudiang jengit-jengit pepalih nak buduh. Éh, adan bubuk di rumah ya. Besok bangun pecah nyaman sentul lo. Nah, di baleng je kéto apa potong ni cara gedang. Kéngkén? Sem ning sumek kaca, Iya, pang eksis. Ngégol, sing beneh-beneh ngégol, ngégol. Cara bisa ngigel, saya ngigel. Eh, Bibi, kéné ramé penonton bisa ngamreng, kéné payas gelah. Payas ya gelah jani. Satondén mapayas, atu sampun masiram. Ai, ale payas. Nggih, nggih, sampun nak ngambung. Bikin nak penabuh, ha? Penabuh. Nika penabuh, di kemo. Penabuh katan cang, ah. Penabuh, gelah dak mapayas, payas ya gelah pang jegég. Eh. Ngale. Payasin kocap, Ida. Sekar di sekar emas mangaruncing. Sekar emas mangaruncing. Sekar agung di sanga langit, soyor kangin, soyor kalayak-layak. Eh, kan bisa sengak-sengak. Eh, sekali. Eh, ada. Ada, ada, ada. Ada kenyal, Bang. Yeh. Kéngkén nénék orén mayas, orén ngigel. Men kéto sengak-sengak né duur ngelah, oh. Ndak usah bayar ngelah. Modal yang bayar oleh jam 4 ini, ya. Nah, ini kepotong aja ngajinya. Ih. Bibi banyak jegég yang ini. Ah, tilah mantu nu. Kan kenah gitu. Saja. Tilah monto. Monto nanya gitu kan malu. Aja né bemapayas, nagih ngigel, cara bisa ngigel, bisa ngigel? Iya bisa nya, cang ngigel, iya bisa ngigel. Tan? Mai, mai, ikut lah. Mai, mai. Ngalek terus, cara lekong. Kéngkén. Ayo, ini, ini, ikut lah. Nggih. Kau. Nggih. Aja nih, kau. Nggih. Agem kanan. Kanan. Apa nih? Aduh. Bang, sekanan, sekanan. Ampai. Bang. Cak. Jadi piles kaki kiri. Piles. Ini. Au, angkat kaki kanan. Hah? Kanan. Cetak sih cara cuci mencak. Eh, eh. Eh. Kéngkén kenah ya ngenang tiang. Menengké suka nyanyi kéto to, orang ngagem kanan milah jek. Mara tiang sing bisa kena apa tiang? Ah, harus. Ya, cara bisa ngigel, bisa ngigel. Bisa gelah ngigel nah. Tulis nah. Napa gelah ngigel ini? Agem gén. Mari. Tiang dija tiang. Ini duluan gelah ya. Sekan ngigel. Eh, cak kena prabohnya. Ngudiang lah bawa ngambil kerauhan. Kerauhan, kerauhan kene. Eh, penabuh. Apa nih? Ida Dwagung sing sesuunan sing ah. Eh, macam-macam. Dah lah ati dah. Betul ujak nih. Enggak deh. Wan, makasih. Duh, tiang kenyel mengiring antu nih, engken ben. Gelah kenyel masih nih. Eh, itu apa penabuh, ha? Jak bang ngambil kerauhan. Enggak ida liang lah segehan. Tuh, tuh, cingak-cingak nih, oh. Tukang kendang engken. Eh, jangan lupa apa ini, ah? Engken. Tepuknya tukang ugal, Bi. Oh. Ah, tapi buang, Bang. Berdua. Tak bang lah kurenan. Ah. Nanti kita orang mati. Nah, kan kita tukang kendang nu di muka tuh kan. Lawan tuh, lawan, lawan. Ayo, lagi malu. Lawan. Nanti di belakang nomor HP ya. Aduh, aduh, anyang-anyang lah nih. Cingak-cingak nih, mana tuh cingak-cingak nih? Penonton, ada ben nya ajak tiang? Hah? Nyane, nyane. Kenan bang alih pen tiang di belakangnya. IG apa ada Ken. Apa lo lihat-lihat? Nah, suwun, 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 suwun. Bibi, kene bu sentimen nak mani-mani jak gelah. Cang ada nak ngangwang. Endo aja nak mani jak legu senya jak gelah. Apa kena, Dik? Macam-macam kan? Loh, tuh. Nya orang udah nih, Bian. Tuh, tetep. Pang, becang sepeduli. Bibi. Engken. Kene bawa bajang raga jak dua. Ye, kene. Berat. Terus kenten tuh ya. Bibi mainnya malu-malu. Coba, coba, coba. Aduh, jadi tawangnya yang tinggian ya, penonton terus celak-celak kene. Nah, aduh, beli gelah hijau, ada gelah hijau, ada Mangkin rereh, mangkin rereh, mangkin. Sampun, ampun, ampun, mabayar sampun, masolah sampun, napi malih? Nama kita ini ringen kurang ngambil belana. Ya, mari. Astamen. Aduh, belai belabuh dia mriki. Mih penonton. Ajak 1 juta mabalih. Moh bedik. Nggih, tetapi yang penting semangat. Niki tiang makin semangat melestarikan seni budaya di Bali. Terutama seni drama gong. Niki ampun nggih. Mudah-mudahan sering wénten drama gong niki. Pang sai tiang maan masih. Kadang ngodar betako jumah. Stop! Bising! 4 bulan latihan. Gamel ci pragat jet, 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 jet. Yes, rapopo. Nggih, sapunapi gatra niki? Om Swastiastu. Ratu Betara sira ten nyak madak tiang pang busul. Om Swastiastu. Wah, berarti onyangnya busul nih. Tiang pedagang obat busul nih. Nggih, tetapi niki ampun nggih demen atin tiang. Wénten tiang driki ring Singaperan. Gumi subur. Nggih, subur gumi. Gumi pun maju. Petani-petani makmur. Nggih, bélan antara harga gabah dengan harga rabuk. Bélan. Nggih, jani rabuk mal ngadep jijih mudah, bangka petani. Driki ampun diasun Ida Dwagung Putra, titiang niki nak nyem-nyeman. Kéwala Ida Dwagung Putra nak dana tekén panjak. Panjak makejang subakti. Niki ampun mih gumi maju. Wéh, sakadi demen atin tiang mamaran driki. Driki ring Singaperan gumi sugih. Cicing kan mirah mamané. Mirah. Sangkan panjak-panjak dini liu ngalih-ngalih taén cicing. Termasuk tiang. Tiang ketuané. Aduh, niki masih liunan satu dia nyaman ya robot aja. Bot, bot. Pesuai bot, bot. Wow, gendut sekali. Bagaimana kentutnya? Pasti jak ba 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 ba. Aduh, Bot. Bore caci bedé-bedé ngamah sentrat. Kéné awak ci mimi. Orang jelema boya, wantilan tidong. Lén ci mati bisa asal dé sing bani nangon tiing. Bisa besi melas mangup. Bungut ci mamunyi. Engkén? Ci ada dija né? Diak Center. Uba Diak Center, nak ci nguda orene mai. Ngayah. Mbok ci ngayah ngigel. Oh. Yen ci ngigel kebat liman ci nak malu nah. Kebat. Oh. Kebat. Ci nguda doh. Bekebat nih. Cen adan liman ci kebat tuh. Eh, lubak ki, nek kebat eh. Liak ki. Ye, galak ci. Ne bekebat. Adik cara batis cicing tuh bocah kene liman ci ni. Kebat, ne kebat, ne kebat. Mun cen telunjuk ci ya. Ne telunjuk. Ye, adan ci ibu jari tuh. Eh, ne ibu jari ci kawan ci. Oh, inan batis tuh sing. Wah, bungut inan batis. Ibu jari telunjuk. Kebat. Oh, bekebat nih. Oh. Mun liman ci kebat kene, adi telah misi guli nih kene. Cen guli. Dija ci man guli nih. Cen guli. Nih cen guli nih. Eh, permata man nunas nih. Boy. Permata doh. Permata nunas. Mun dija ci nunas. Pekan Satria eh. Oh, nas. 35 sih. Ci promosi nih. Guli. Pada can ci guli tuh ternyata di Pura Dalem ci man tuh. Pura Dalem. Dalem Satria. Oh, di Petén Bingin nunas tuh. Tuh, bawa Petén Bingin di Bunut tuh, tuan gede tuh. Jenang. Aduh. Ini belum mau kos ada nih. Adi kos orangnya. Bener baju jak dadua nganggo ni didiana nganggo. Kaman jak telu didiana nyuang. Aduh, sangkal dini di Singaperbang nak gumi bo maju, agat maju gumi. Kewala gae kewah ngalih. Ini jenang ci kewah. Ci ni orang kewah ngalih gae dini. Cang bo milah magae. Milah ci olah gae. Di hotel magae PHK. PHK ci. Medagang. Medagang. Sing laku-laku dagang cang, oh. Tungkul belai-belai ban cang. Ubar ke tiba mah. Ah, tiba ngubar. Buang jam dagang. Lalu bungan Jepun bermudah. Wah, 50 kilo. Di jaman ci 50 kilo. Iya, jumah cang 50. Eh, jenang ci jumah cang, oh. Juga doh. 1 M sih. Wah, Jepun apa 1 M? Kayang tanah nih 5 ngaro. Wah, to sing tanah to, lubak ci. Mun ben sebelah cang munyi. Saka suud cang alih bungan Jepun, suud. Oh, nyang suud ci. Suud. Jani dadi guide cang. Boy. Dadi guide. Guide apa ci? Ye, guide tamu. Ngelape 5 tali. Hah? Semang bangun cang. Luas. Luas kija ci luas. Wah, keliling. Kanti tengai sing man tamu. Dot meli nasi ngambek 5 tali. Sing man beli nasi 5 tali di gumi maju nak 10.000 nasi jani. Tuh, Bo. Ada dagang godoh, mereren cang. Mereren ci dagang godoh. Mereren ci dagang godoh. Takon cang godoh. Ati tak godoh ada kunci. Oh, dagang godoh. Dagang godoh takon cang. Lo, lo, di kuda godoh lo. Siap dagang. Yang udah siap. Ya belian siap gitu. Ah, nak dauh jurang dah sing ngerti bahasa Bali. Dauh jurang. Nah, uli di Banyuwangi Genteng orang. Kabupaten eh? Apa mubog? Kecamatan eh? Iga-iga. Ya, ibunya. Desa sama. Reng. Wah. Desa Reng. Tuh, beda kocak. Mama, berapa godohnya tuh? Besaut dagang. Eke saut nih. 2003. Buang cang meli. Adi buang ci, liak tapak, liak ci tapak. Godoh bawa pasil tuh. Eh, aduh. Eh, godoh 2003. Jani 2014. Kudang tiban dadi godoh. Weh, liak. Lupa injen ci mula. Engken. Be, mancin ar godoh ibu dodoh no. Bani-bani ci orang godoh anak pasil. Bekenyata, Bo. Berapa godohnya? 2003. Jani 2014. Weh. Tiban dah liak ci. Ci deh lubak ci mula. Buang jam. Maksud ne to 2003, 2000 besik, ajen ne to besik. Oke to. Kadang godoh 2003, apa godoh pasil adep ne to. Boes payet godoh ne. Godoh mesti. Mulai, cang. Mulai, ya, cang mulai, ya, ada tamu lagi melali. Weh, agat ci dah. Ajak cang keliling. Keliling ke Bali. Bedugul. Bedugul. Besakeh. Besakeh. Beganti sanja ganti. Ajak hotel, kat di hotel banget cang pes sak tamu. Oh, banget tipeng ci. Hah? Tip ci bang. Sem si tip. Coba pes to ci bang, tip adane. Eh, cang ajak tamu. Kat di hotel banget cang pes. Eh, pes to badane. Tip, uleng di tamu. Sing misi tip. Pes tambahe lubak ci. Sing misi tip. Napa ya kena ci orang itu? Ci ngajak tamu apa cang ngajak tamu? Pes tambahe 10 dolar. Oh, 10 dolar. Jemak depan hati to. Jemak cang dolar. Jemak ci. Mara balen cang palsu no. Oh, adi bisa palsu orahang ci dolar to? Uli ditulis né. Engkén tulisné to? Tan dolar. Aduh. Tukar cang biin. Tukar ci jak tamu. Tukar cang. Magebek-gebek jak tamué. Tukar so, tukar so. Engkén tamuné? Baang cang. Baang ci ya so, nggih. Baang cang. Dolar, 1 dolar. Oh, 1 dolar baang ci. Oh, asli dolar. Adi tau baang ci asli? Ditulis né. Engkén tulisné to? Oh, né dolar. Aduh. Yén kéné onyang gaé di Bali lacur, bo. Eh, 10 dolar to nak artiné apa orahang ci mara tan dolar? Tan dolar. Tulisné nak mula tan, nak artiné 10 dolar to. 10 dolar adané to. Cang nak kéto baca cang. Kena aksidan dua. Tan dolar, ada dolar palsu né. Begitu cuma ada 1 dolar, mara baca cang. Oh, né dolar asli. Ya nang, kéné onyang gaé di Bali, jak lacur onyang gaé to. Aja, secara ci kéné. Gedé-gedé ngoyang boreh polo ci. Kéné ada raga di dija adané? Singaperan. Singaperan ngiring Palungguh Ratu Dwagung. Ida Dwagung Putra Singapaksa. Paksa. Wah. Nah, yén kéné ya, ada yang pernah Palungguh Ratu Dwagung. Ayo, Dwagung, Putra Ida Dwagung, terus, terus, Ida Dwagung. Cara Gus Dur Ida Dwagung. Gus Dur bani rong telu. Aduh, tiga ayo. Dia ngengesan. Dwagung ngengesan. Cara ketengok. Tengok di mana? Tiga, ya, dua, tiga. Pak. Ya. Bot. Bot. Pak. Ajem gelah. Oh, ajem. Nah. Ya, lah, bicara hijau, kalau. Di Segara. Oh, di Segara. Mana? Di tengah tasik. Oh, ané kamar apa nyelam? Kamar nyelam. Iya, liu. Liu, kok. Ané kambang. Ané kambang? Heeh. Ané gedé tapi ané cenik. Ané cenik. Ané cenik. Waluya sakadi jukung sampai. Jelek sing orang. Moné wibawan gelah medal di Kuri Agung. Oh. Aduh, jungkung. Lugra. Waluya sakadi Sang Hyang Baruna. Yo, arep. Nah. Wah. Nggih, titiang. Ajum gelah. Nggih. Ajum gelah. Nggih, ajum ya. Ah, matur ci ajum. Eh, sakadi napi niki? Asa yang kamu, Nana? Nggih. Ajum. Ajum. Nggih, ya. Palungguh Ratu ring Opat Agung sakadi napi kénten? Oh. Yén ring Opat Agung Sang Hyang Catur Muka. Hah? Sang Hyang Catur Muka. Oh, Catur Muka. Engkén Catur Muka, Pak? Pak, engkén Catur Muka? Mawibawa. Wibawa. Gagah. Gagah. Nggih. Kan kéné cek kenek aja sejak dua kok, nah. Oh, nah. Pak. Bot. Nggih, ya. Engkén panjak gelah? Wah. Panjak, panjak Palungguh Ratu, nah. Sami sampun trepti. Trepti. Inggih, saya yakin, Mbak. Purun lelinggih Palungguh Ratu. Bos ya, kok konyakan nyambut gelah. Inggih, sampun kerja sami. Trepti nika ampun. Mun kéto ibur gelah jani. Hah? Ibur gelah jani. Oh, ibur. Nah. Ibur. Ibur, ibur, ibur. Aji apa pang ibur? Napi yang ngibur niki? Ci ada ide, cing lah. Apa, oh? Oh, kok né matajen gelah pemet. Né. KKB gelah pemet. Né. Macaki lah, Paman. Nah. Mat. Oh, madrama-drama aja. Magending, Mat. Magending, Mat. Mat masih. Oh. Madrama-drama kan. Oh, kéné lampan Jayaprana nah. Jayaprana to. Jayaprana. Inggih. Nggih. Jayaprana kan wénten Jayaprana, wénten Prabu Kalianget, wénten Patih Saunggalang. Nggih. Ah, Saunggaling. Ah, Saunggaling. Saunggalang. Saunggalang ora. Ah, Saunggaling to. Ah, Jayaprana nggih. Menyén dadi Jayaprana né? Cang. Woi. Kéné jeneng Jayaprana cara kuluk békéng. Kuluk, kuluk, cang sing kuluk. Ngapa? Sang Hyang Scooby-Doo né. Ci dadi Jayaprana? Inggih to. Mirah. Mun Prabu Kalianget nyén? Palungguh Ratu Prabu Kalianget. Lah Prabu Kalianget. Ci Patih Saunggaling. Oh, Saunggaling. Nah. To. Mangkin Jayaprana matur. Matur. Kén? Ring Prabu Kalianget. Oh, tapi. Luung, luung, cerita luung. Inggih, lugra, lugra titiang Ratu, Ratu Dwagung. Liang manah keneh titiang mangkin, sawiréh titiang sampun ngelah omah. Omah titiangé jegég, magejeg-gejeg. Ané mawasta I Layon Sari. Demen aja titiang. Man? Inggih, titiang. Man Jayaprana, cai. Inggih. Dong seken cara raos Nyomané. Inggih. Ngelah somah, inggih, jegég. Ceng. Nah. Hei. Dong Nyoman sing nawang. Dong Nyoman sing nawang. Gelah Prabu Kalianget. Nah, Prabu Kalianget dot kén Layon Sari. Cutet kéné. Nggih, titiang. Jak, jak, jak. Jayaprana. Ya, Jayaprana. Nggih, panggang titiang. Op, op, op. Sing ada lawan, Patih Songkaling né. Stop. Patih stop. Hey, hey. Tukar, tukar. Oh? Ci Jayaprana, cang Patih Saunggaling. Pak, ada tukar, cai. Misi niktik. Oké, to. Inggih, lugra, lugra titiang ring Dwagung. Nyoman, gana gak? Inggih.